Mamo, tato, kochani rodzice, dziękujemy Wam za dar życia. Za to, że przy Was stawialiśmy pierwsze kroki i wypowiadaliśmy pierwsze słowa. Dziękujemy za Wasz trud i poświęcenie, które włożyliście w nasze wychowanie. Dziękujemy Wam za wielką miłość, wsparcie i poczucie bezpieczeństwa, które dawaliście nam nawet w trudnych dla Was chwilach. Dziękujemy za to, że staraliście się, by nasze dzieciństwo było piękne i beztroskie. Mamo, dziękuję za mnóstwo chwil spędzonych na łonie natury. Za to, że dzięki Tobie potrafię zachwycać się krajobrazem pól i łąk, zapachem kwitnącego rzepaku, szumem leśnych drzew czy śpiewem ptaków. Dziękuję, że zadbałaś o to, aby obudzić we mnie wrażliwość na piękno przyrody. Dziękujemy Wam za nasze wspaniałe młodsze siostry. Bez nich dzieciństwo nie byłoby tak barwne. Dziękujemy za to, że nawet mimo braku czasu staraliście się być na bieżąco z naszymi sprawami. Dziękujemy za wszystkie pytania, długie rozmowy i dobre rady, które często w okresie dojrzewania ignorowaliśmy. Mamo, dziękuję Ci za Twoją miłość i ciepło, które nauczyło mnie być dobrym człowiekiem. Dziękuję Ci za wszystkie wartości, które mi przekazałaś. Wiem, że rodzina jest najważniejsza. Dziękuję Ci również za to, że dopilnowałaś, by wszyscy domownicy w ciągu dnia znaleźli chwilę czasu na wspólną rozmowę przy kawie czy kolacji. Dziękuję Ci również za wszystkie telefony w ciągu dnia, które do mnie wykonałaś z pytaniem, gdzie jestem i o której wrócę. Tato, jestem Ci wdzięczna za to, że nigdy niczego mi nie brakowało. Że mimo wielu problemów, nieprzespanych nocy i ogromu ciężkiej pracy, starałeś się zbudować nam spokojny dom. Dziękuję za to, że między wieloma swoimi sprawami znajdowałeś czas na to, żeby odebrać mnie ze szkoły i przewieźć na dodatkowe zajęcia, a po drodze karmiłeś piaskowym obiadkiem. Dziękuję za to, że odbierałeś mnie po zajęciach wieczornych w szkole muzycznej, a w chwilach zwątpienia i zmęczenia motywowałeś do dalszej nauki. Dziękujemy Wam za wszystkie wspólnie spędzone chwile, za wyjazdy w lubelskie, za umożliwienie nam wspólnego poznawania świata i za zaufanie w samodzielnych podróżach. Dziękujemy za wszystkie wspólnie spędzone święta, za rodzinną atmosferę i ciepło, za wspólne granie i kolędowanie. Dziękujemy za wszystkie wyjścia do kina, teatru i na koncerty. Za to, że Waszym priorytetem zawsze było zapewnienie nam różnorodnych źródeł wiedzy o świecie i kulturze. Tato, dziękuję Ci za Twoją wiedzę, którą mi przekazałeś. Nauczyłeś mnie, że w życiu nic nie przychodzi łatwo i że trzeba ciężkiej pracy, żeby cokolwiek osiągnąć. Przy Tobie staję się samodzielnym i odpowiedzialnym człowiekiem. Dziękuję Ci, tato, że dałeś mi możliwość wyboru współpracy razem z Tobą. Na tą chwilę chyba wychodzi nam to całkiem nieźle. Dziękuję Ci również za wszystkie rozmowy, za to, że mogę liczyć na dobre słowo czy radę. Mamo, dziękuję Ci za całą pomoc w nauce. Za to, że od najmłodszych lat towarzyszyłaś mi w odrabianiu lekcji, pomagałaś pisać wypracowania, zachęcałaś do czytania książek i cierpliwie wysłuchiwałaś mojego ćwiczenia na skrzypcach, stojąc obok pulpitu. Dziękuję za to, że często moje zajęcia i obowiązki przedkładałaś nad swoje, gdy uczyłyśmy się razem do późnych godzin wieczornych. Dziękuję za słowa otuchy i wsparcia, gdy byłam bliska rezygnacji ze szkoły muzycznej. Dziękuję za dodawanie mi siły, gdy było mi ciężko pogodzić obowiązki studentki Politechniki z dyplomem ze skrzypiec. Dziękuję za wiele długich rozmów i wspólnego rozważania nad wyborem mojej ścieżki zawodowej. Dziękuję, że we mnie wierzysz. Mamo, dziękuję Ci za męczące odpytywanie mnie angielskich słówek przy każdej możliwej wspólnej podróży samochodem. Dziękuję Ci również za pomoc przy nauce przedmiotów humanistycznych, które zawsze doprowadzały mnie do białej gorączki. Tato, dziękuję Ci za to, że kiedy miałam 2 latka, uczyłeś już mnie liczyć, mówiąc przy tym, kiedy policzysz do 10, pójdziesz spać. Dziękuję Ci również za to, że pozwalałeś mi się bawić swoim sprzętem grającym i uwieczniałeś moje młode lata kamerą wideo. Tato, dziękuję Ci za naszą prawie 2-letnią współpracę. Dziękuję za to, że dałeś mi możliwość wkroczenia w Twój świat. Za to, że przy Tobie nauczyłam się otwartości i realnego spojrzenia na życie.
Dziękuję za to, że często bez wielu zbędnych słów wiesz, co myślę i rozumiesz, co czuję, bo mamy podobne charaktery. Kochani rodzice, dziękujemy Wam po prostu za wszystko, co mamy. Dziękujemy za siebie nawzajem. Dziękujemy też Wam, drodzy goście, za to, że w tak licznym gronie przybyliście nawet z dalekich stron, po to, by być z nami w tak ważnym dla nas dniu. Dziękujemy i życzymy Wam wspaniałej zabawy do samego rana.